Sagudahin nga rod ti surat ni pagayam nga Eva. Di kasi. Sakbay man ngay nakbinsa-binsahin ti pakasarita kasi niyong kablawang kaman nga timon dito nga paborito ka programa iti naragsak nga aldaw mo. Kastameten ti kameng ti pamilya ti Nemars Studio. Kablawak met dagiti padak nga dumdum ngay kinagbibuyay ti dito nga programa nga pudno launay nga pakapidutan ti naduma-duma nga adal. Ken napintas nga napintas nga platform para kadagiti kas kanyak agproblema nga pagitaklinan ti anyaman nga parikot ken pagkidawan iti balakad. Kanadtuyak nga rod nga nagsurat kasinyong takayat kuman nga isalaysay ti pakasarita tabareng no makakidawak to iti pamalakad yo. Tinged naklatan itinagan nga Eva saan nga sustong anagan ko agtawenak iti 37 kasinyong ngem awampay ti asawak. Nasurok sa nga pulo atawen nga nagpaayak akas OFW iti broadcasting ket saan kon nga naikaskaso pay saan kon nga naasikaso ti love life ko gapo iti panangi pamaysak ti panagtrabaho ken panang tulong ko iti pamilya tapno lumungaw ti biag mi. Kaasi na po Diyos, napagturpos ko dagiti dua nga kakabsat ko. Ket ita, adamot ten bukod da nga pamilya. Napapintas ko ti family house mi. Ti makadakes kasinyong napilitan ak na nagawid idi. Tapi mo sa iday dinanang gapu iti nakaro a sakit na. Ket agmaymaysan ni tatang iso nga napilitan ak baten nga nag for good saan ako na nagsubli di abroad. Gaputa damat urnong ko inaramat ko daytoy tapno makairugi ak iti negosyo nga babalin nga panggedak ken pangalaak iti inaldaw-aldaw nga kasapulan mi kinitatang. Ket nakaanay met deti ornong ko kasin nga nangipatakder ti maysa nga mini grocery. Nga ididamo napintas met ti anayas na. Napintas mo ti sirrek dagiti ti income ti kita. Awan unay ti kakompetensya. Ta imbes nga mapanda iti sari-sari store nga gumatang kadagiti kasapulan dagiti karubami. Umay da gumatang iti mini grocery ta nalaklakabasit iti presyo. Amok nga ginuradak dagiti addaan iti sari-sari store kasinyong awan ti bibiyang ko negosyo laeng met. Di no kayat agpatakdar da met ti mini grocery wano dakdakkel ng mini grocery. Saan ko basol nga sakti pagkatangan dagiti customers, dagiti karubami. So ngayon tultuloy ko latta, dati nga negosyo kasinyong ket ayat ko laeng ad-adda nga sakti pagkatangan pinalubusak ida nga umutang may listamet. Ngem tilang biddot ko, nakadadot pinautangak nga aging ga itagat saan met nga nagbaybayad. Iso nga deta pa iti pagmumuryutak no ko Detat pa ka-stressak tunggal makitak ti listaan ti pautang ko iti grocery ket kaslang maperdin ti aldaw ko iso nga kanayonak nga nakamisuot nga agmalmalem kanayon na kagpupungtot no adala basit nga banag nga jak magustuhan ket agpungtutak banag nga dildilawen ni tatang kasinyong
Ay na, anak ko. Saan ko mga nasken nga kasi ti panakisaritam kadagati. Umay gumatang nga. Gapulaeng tabuo nga sa ngaribo ti kwarta na nagpupugtutan matan. Kasano nga jak pagpupugtutan tatang? Apaglukat ko laang iti mini grocery. Umay gumatang nga awan pa'y 50 pesos ti balor ti gatangan na. Sa ngaribo ti ibayad na. Namnamain na nga rod nga da pang suplik ken kwa na. Ay uray pa'y anak ko. Saan ko mga kasjay ti panakisaritam kadakwada. Ibagam nga alaim lat ta dayto yan daing kapasuplyan deta kwartam samon to may suble ta bayadam to kuna. Ay na, madi atatang. Mapan gumatang iti sa balin Tamapan mang perwisyot sa bali. Ay, bigbigat. Abos na problema na nga ruden dagiti pautang ko. Ta imbes nga manay na yun ang tipo una. Kasla makiskis sayan mat. Kadadumad dagiti pautang ko nga jak mat masingir-singir. Alangan nga siyak ti mapan agsursur iti balbalay da nga agsingir. Idinto nga isuda imay da dimanon ditoy. Imay da nakagagagad da nga dimanon imay imutang. Masadod takit din nga maigbayad. Gagangay laeng tiniguso da ita anak ko. Nagruna kaadwan naman nga umut-utang dagiti kakabagyan ken gagayim tayo. Iso nangor ti dakes na tatang. Dahil tangor ti problema. Kabagyan tay pay ida. Gagayim tay pay nga kunam dagiti umut-utang. Angin kaslaawan na pulos ti bibiyang da kada tao. Amuda kumamat ang ama problema anak. Makiskis yan ti puunak. Panunutan da kumamat nga masapul kumat ti paggatang ko ti ilakok. Ala sige. Babaam nga da. Agbayad na tulad ta anak ko. Saan damat nga pumanaw dito? Uray pa'y atatang. Uray pa'y kabagyan kadagagayim ida. Negosyo da ito. Business is business. Naskin nga singirik ida. Ay, alasaan ka uling agpungpugtutan anak ko. Lalo nga bumakit tilangam. Abusta, di ka pa nakaasa-asawa kat bumakbakit tilangabon. Ay, natatang. Saan yung nga nayunan ti pungtot ko? Saan dak nasurunan kaday nga banag? Apay ka di anak ko. Talaga ka di nga di mo maasikaso. Eh, kumaakit. Agpaaram ka tapno adan tumot ka ayan-ayat mo. Narigat ti agmay-may siya. Siguro kat may sa pa nga rason day tanu apay nga kanayon ka nga agpupungtaw. Ay na. Saan ko nga kasapulan ti kaayan-ayat tatang? Kan saan nga day tatrasun na no apeng agpupungtutak. Problema datay taday ti mini grocery agbalin sa mo tin nga sari-sari store. Ta kasano nga rod awang mat paggatang kon iti nayon ti ilakok. Isu nga mabwisita. Jak man la agpapautangan. Anya. Anya ti kahit mo sawan anak ko ba. Manipod ita tatang. Ure asinno pa nga kabkabagyan, ure asinno pa nga nasingid nga gagayem. Saan kun nga pautangan? Manipod ita, saan akon nga agpautang? Padasan damat tapno sa anak mat nga maawanan. Padasan damat di gumatang nga agbayad da nga dagos. Saan kat nga tadala mang laklaka? Sa dala agbayad no kay kayat da. Bag nga malim mo, ba? Takayo gaya, Mang Berto. Nagapan nyo, met? Ay, nagapuwag kayo yung trabaho. Saan kayo pinagawid? Ay, sabay. Mag-asag ka ro dito pwestom ta. Umayak ko mapalang umutang iti. Inumot nga arak. Kinsigarilya, tabayadak into no sweldo mo Anya? Ay namang Berto. Diyo ka di malagip nga adapay lang utang yo nga diyo pa'y binayadan. Pati ni bakit mo, adapay utang na. No pagtipunag dagiti utang yo, umabot ti nasuro ka sa ngaribo. Nga kunam kanyak idi, bayadam into nagsweldo ka. Linawas mo ti panagsweldo yo iti construction Mang Berto. Manon nga lawas nga, di ka pulos nang nangtad. Ay, kuha nga min.
Pasensya ka na ta. Naira na nga min idi na udi nga nagsweldoak nga nagsakit deti anak ko. Oh, maawatam ko maata. Impang pangrunak di anak ko. Nakasapulan na mo ti gatang ti agas na. Agpapaagas gayam dagiti anak yo. Adagayam anak yo nga kasapulan na mo. Adamat ti kasapulan da. Ngim apeng nga rod nga agaharak kay paylaeng. Apeng nga agsigarilyo kay paylaeng Mang Berto. Ti makadakas kat iutang yu pay. Oh, dinasay-saya at kumamang Berto nga saan kan nga agbisbisyo. Taawan mo ti igatang mo. Panunutan di kita anak yu. Unay mo't nga agsaon. Dati sigod mo't nga amot utang aking ka. Agbayad akmo't na da magbayad ko. Idi dayjay Mang Berto. Idi damo laing dayjay. Ang maapektaran mo't ng dito mini grocery gaputi kinaado nga pautang ko nga diak mo't masingir-singir. Awang mo't panawin ko nga umayagsursur nga agsingir. Awang matikpok panagkusa yung nga umayagbayad. Kas kumaita. Makain inumin kagayam ti arak. Makasigsigarilyo ang kagayam. Nga mawang matigatang mo. Umutang ka. Nga di mo pinabaybayadan. Di kiti imun una nga utang mo. Kas tamot din, di utang ti asawam. Ay nakatado nga sa umatan. Ay ading ko. Sa anak mo't nga sa balay. Aga mo tayo. Amok ni Mang Nanding nga tatang mo. Kituri pa aga mo tayo ah. Ure pa kidikapsat da ka. Ure pa kidikapsat ka. No gusto nga banbanag. Ay na. Awanti may sabsabali. Awanti paboriti sa muna anyaman. Mang Berto, business is business. Ay nandiyak to pa'y pautangan ng dagita kabagyak. Si Kantolakid din. Ay, unay ka mo tininak mala umutangan ni di sa bali nga store. Nasaysaya at pa'y ta isudamat ti isudamat at ti maperwisyo. Isudamat ti ma-stress nga agururay ti panagbayad yo kadagiti utang yo. Saan kat kasyak ti maperwisyo kadagita? Ay na, manipod dita Mang Berto. Tandaanan nyo. Saan akon nga agpautang? Uray into no mabayadan nyo dagiti mo unang utang yo. Sa anak to nagpautang, dito'y mini grocery. Naistorya kanyak ni Berto, anak ko. No kasanom nga, anya timbaga na tatang. No kasanom nga pinagsawsawan ka no. Napamo sinersermunan. Kung makapungtot agap-gapo na trabaho na nabanbanog. Sakit kasi kanot panagsasaom king kwa. Nulas saan na kanong ngayon pagpagapukan niya kat amangan no sinungbatan na kamay. Kat di sinungbatan na kumatatang. Kan api ko mga rumbeng agpungtot. Pudnumat amin ngayong bagak. Agasem umay umutang. Pag-arak na, pagbisyo na. Idinto nga adagayang pamilya na nga guru-ure king kwa na. O, imbes nga agarak, imbes nga agbisyo, imbes nga agsigarilyo. Itag na lang ti pamilya na tagserbi kadakwada. Ay, uray pa'y anak ko. Saan nga rumbeng ka kasi ti patratom ka dagiti umay gumatang. Kumamantatang na umay gumatang. Umay mat umutang. Ay na mabisitak. Problema ka lang aro doon dagiti pautang ko. Mangnayon dapat ti problema. Nayunan dapat ti utang da. Di dapat nakabaybayad. Alas to na nga ro din. At datay ti sangwanan ni Makan. Ay na anak ko ay kunakto ba na nalisto ka nga bumakot no kanayong kalaeng nga agpupungtaut. No kanayong ka nga mais-stress ako nam. Kitab no saan ka ma-stress tatang. Bagam kadakwada ta umay dabayadan dagiti utang da tapno agsubli ti puunak iti mini grocery. Tapno igatang ko itinayon ti ilakok. Tamanipod, tayo no makabayad dan, pakibagamat kadakwada nga sa anak to pulusan nagpautang pa urahin tong kaanuman. Inaya. Ay anak ko, no kasta kalaeng nga kanayon, ang mga no iso ti pakadadailan ti grocery, when no mini grocery, neta negosyo nga inrugim. Tatang, deti nga rod
utang da. Dito saan da nga pa nagbaybayad ti mang daddadaalan ti negosyo. Iso nga, dahito ti kasasayaatan nga aramidik nga agdang tapno no, masalbar ko ti binigrocery. Ti panagbayad da ti utang da, ken ti saan kunton nga panagpautang kada kuwa da. Ay, sa anak mo't ko mga rumbang nga makibiyang ta negosyum da ita. Nagbanban no gamad, tinagpuunam ka da ita anak ko. Yung tilaeng ibagbagak. Amangan no, ada madi nga epekto na ti kasta nga. Aramidem. Ay, apo aya. Eva, ay balasan ko. Da kayo kaya man ti Belen? Anya di katangin nyo? Ay, kwa. Umayak ko mapala ang umutang. Masapul ngamin nga. Gumatangak ka dagiti. Kasapulan to dagiti apukok para iti breakfast da sakbay dan tumapanagbasa intong bigat. Uri sa nga tray ko balaan nga itlog, hotdog, kape, gatas, asukar. Ay, pasensya kayon Auntie Belen. Angim saan kami nang nagpapautang. Anya, ay saan ka di nga agpapautang ka mahit? Amok nagpapautang ka nga men. Na ibaga idi ni tatang mo. Angim idi Auntie. Angim ita saan ako nagpapautang. Ngamin kat ado ngamin pa digiti pautang ko nga saan ko pa nga nasingsingir. Iso nga pasensyakan Auntie ingkay lapadasin iti sa bali nga store nagpapautang. Ngam siyak talaga nga jak agpautangan. Deta ti pakadadailan mo ngamin ti negosyo, iti mini grocery. Tawan mo tigatang ko, iti nayon tilako. Ay, pautangan naklabasin anak ko, uret agpaw iton di kasinsin mo nga joy, nga da abroad. Ay, nadelay lang ti pawit na. Adda ka no, nagka-problema laang di sweldo na. Naipuspon laang ti day off na. Ngim agpaw ito anak ko. Umay kunto bayadan na dagos. Ay na Auntie, maawatan da kumamot amok nga da niya kasinsin joy di abroad. Maawatak mat na nagabrudak mat itinabayag nga panawon. Iso nga amok nga agbayad to mat. Ang business is business ngamin Auntie. Kat no anya ti panggedeng ko kat iso uray kabkabagyan, uray asin numan, awan ti pilpilin na. Anyan tulat masao dagiti daduman nga saan ko nga papautanganan, ibagada nga papautangan kayo mat. Saan nga gaputa kabagyan kayo akat exempted kayon. Iso nga maawatan da kuma Auntie. Negosyo nga min dito Anya, ay unay mo anak ko. Nairan-ran ang amin nga awan ti kwarta, kat maawatan lata kumamot. Maawatam ko malatamot dun. Lading itik Auntie. Business is business. Ingkala padas ti sabalin. Maalangar anak ko. Ay padas ko ati sa balay. Jakmot amo nga di kagaya mo nagpapautang. Uwan Auntie, ala pasensya Auntie. Ala yan ano syulat at mapaniti sa balay nga istoren. Yapay ko mga raw. Naimbaga malem mo, Eva. Ay, nakigtutak mo't Lando. Ha? Anya ko mata kakigtutam. Jack ninamnama nga, dakagayam dita. Ay, wen. Kasarsaritam ngamin ni Antim nga Belen ita Ay, kwa. Apay, anya ka diti masapul mo? Umay ka kadi gumatang?
Umayak ko magumatang Ang hindi problema kat into no Sabado pelayang ti panagsweldo. Ket sakbay ko mga agawid akit. Kahit ko kumauri uminom iti 2 bote laeng arak. Amo maten. Nung aminjak nakainom ti arak nga agawid, baka may stress ak laeng. Ala, apay. Anya ti paka-stressam kumalando. Ket siyempre awidam ti asawam ken ti 2 nga anak yo. Saan ka di nga maikat ko mati bandog mo iti trabahom? Gaputa makitam ti pamilyam? No dagiti anak ko, mabalin. Angin ti makadakes, umununamot nga sumabat kanyak tingiwat ni Anita nga asawak. Ni Anita? Di mo laam mo, Eva. No, anya aklaset kalbaryo. Ti adda kanyak, sipod di naasawak ni Anita. Ala, Lando, saan ko mat nga panang dadaol kini Anita ng idi pa lagbas-basa tayo ti high school kat amok nga matiti ugali nan. Angin Jack man amo taapi nga iso ti pinilim kat nagadumat ti babae nga mas nga may mayat ni Anita. Data nga ron ti dakilabidot ko, Eva. Naladaw matan ni dinamuak nga. At dagayang panagkursunadam kanya kidi. No kumala yung bagam kanya, sikala ko man ti inarem ko. Ay, anya? Ala, Lando, nabayag day dyan. Nalipatak pa'y kid din ta. Sipod idi nagasawa kayon kay ni Anita. Imadayuak. Nagtrabaho di abroad. Tapno makalipat Huh? Jack man yung pagarup nga siya gayam ti rason no api nga imadayo ka dito lugar tayo. Malaksid nga kahit ko nga lumong o tibiyag ti pamilya. Kinayat ko't umadayo tapno no mailiwliwag ko ti sakit tinakam ko idita saan nga data tinagkatuluyan, Lando. Kasta ay nula ko maamok Eva. Sikala ko mat inasawak idin tapno sa anak ko mga agsagsagaba ita. Ala, apay, anya ka ditir aramidin ni Anita king ka. Kanayon na kapag sawsawaan. Kanayon na ngiwatan. Ay, maumaak pa'y kidiking kwanan. Makaisinsinaan na king kwanan. Ala, ipagpagapukla ka digiti 2 anak mi. Ngimno talaga nga mapunuan na king kwanan. Talaga nga isinakon, panawakon. Ure ag may sa aktulaangan. Nga ure awan ton ti katakunay na ko iti biyag ko. Uy, Lando, narigat ag may sa. Talaga ka di nga di mo maanusan ng ti asawam? Saan nga ron? Iso nga ron nga manaskan nga umayag pala uminom ti arak. Ti problema. Nawamit pa iti kwarta. Mabalin ka di ti umutang manen. Lando? Duwala ay nga bote? Kumaa. Napiala nga makainumak itinasangar tapno no ti kasta. Maikat mati stress ko. Kuha ngamin. Dito ni 2 bote niya. Uwan. Lokatak pa ito may san. Agyaman na ka. Eva. Ay. Imbaglagad din ta. Man nakaawat ka. Imbaglagad din. Kahit naklata nga pautangan. Basta si Kalando.
Talaga ka di nga awanin saanan nga maornos ti langin-langin nyo iti asawam? Ha? Ay na, kadati nga edad mi, narigaten. Nakaramutan ti kasla mancha, wenno anay, ti relasyon mi, kaslang awanin ti namnaman na nga maator, wenno mornos pa eh. No saan lang agapo kadagiti anak mi, nabayag siguro nga nagsina kami, kini Anita. Huh? Siguro, nabayag mo nga, adda ko masabali nga babae ti biyag ko. Ay, kwa. Alakit. No saan nga talaga nga dakay tinaikari, awan ti mabalinan nyo. Maawatan tumot siguro di kiti anak yo, Lando. Siguro, adda sa bali nga babae nga naikarikin na ikadingking ka. Dahil tamo ti pamatik. Ano, agnanayon latan nga da kami, kani Anita ti agdindin na. Ay na. Siguro kay kahit ko pa yan ti matay. Ha? Uy, saan Kaasi man di kiti anak yo. Ay, kasi ka. Si ka Eva. Apay nga di ka pinag-asawa. Busy kami dito yung mini grocery. Kan sa anak mo nga nagkanobyo at nabayag nga nagtrabaho di abroad. Sa bagay. Angin ubing ka ba eh? Ubing ka di pa iti 37? Ubing pa iti 37. Napintas ka. Ado pa iti mangyatking ka. Imposible mo't nga awan ti agar-arem king ka. Adamot agpadpadlaw. Kung nagtupay. Siyempre, awan mo't yung tinamnamak. Nukas pagarigan laeng. Tadamot yung asawak. At dandwa nga putot ko. Ha? Anya ti sasawang Lando. Kahit ko sawen, dudumteng ti panawin nga panawag ni Anita. Baka mat no, di nakto kayat. Gaputa. Ay, awan timbagbaga nga kasta, si Kamot. Awan pa timbagbaga nga kasta. Alakit padasim tulat ta, Lando. Ninibos mo gayam tadu aboten. May sapay? Ha? Okay lang? Sige. Alamang nga ron. Sana bale, bayadak into no sweldo. Dito ni. Ay naurisaan mo bayadan nun. Regalok lataking kan. Itid mo tulatan. Dati bayad na. Kadigiti anak yo. Kaasi damot. Siyempre. Amangan no agsina kay ngagpaiso. Di adada nga kakaasidan. Dito ni. May kapat ka bote. Nagalistumot ka nga may busta maysa. At dapat may kapatabote na. Sige. Agyamanak, Eva. Ituloy tang tag-istorya, Lando. Unay kamot na anak ko. Anyamanin ayatatang. Ureno saan ko nga. Ureno awanti biyang ko iti negosyom. Ang saan ko man nakayat day di na imatagak. Ay natatang, apeng amin aya, nga bibibiyangan nyo, ti mapaspasamak iti mini grocery. Ay, makibiyangak saan nga kasosyom iti negosyo no di kat makibiyangak kas amam anak ko. Anyamanin aya tatang. Madiday dyan ngay naramid mo. Agasim ta umututang ni antim nga Belen. Nga iti kaanuman kat saan mat ay umututang king ka. Itay laeng nga gundaway nga umutang king ka nga pakpakaasi anak ko. Hangim di mo pinautangan. Gapot ay sut pangad din ko tatang. Saan nyo ka di malagib nga
sa anak ton nga agpautang kadagiti uri asin man nga umutang. Tapan panunutik na ron dahi tinegosyo. Sabi nga ron nga pinautangam. Saan lang nga pinautangan no di in librem pa iti upat nga bir nilandaw. Sa bali dahi tatang. Anya nga sa balay. Saan nga karaman tinegosyo dahi? Kasano kuma? Kataga po iti mini grocery ti inted mo nga upat nga bir keng guana. Uwan tatang. Angam dahi. Kaslang inbilang ko nga bisitak ni Lando. Bisitak nga may nakistorya kanyak. Kas ko mati panangi offer ko iti merienda. Ngayon imbes nga merienda, in-offer ak ti beer. Ay saan anak ko gaputan ang ngeg ko, ibaga na nga umutang kat bayadan na. Angim nagkudkud ka, ibagam nga tulong mulatan keng kwana. Ay saan man nga ulawin anak ko, amok ni Lando. Kat amok Mark, nga nabayagan nga ipatpatay mo isuna. Ay nanak ko, nabayag nga panahon day jayan, nakaasawa, dadakkel dagiti duwa nga anak dan kini Anita, aging ga kadi ita, kat agayat kapelain kini Lando. Ni tatang tinay bagbagayo. Katagpay sumutan ako, saan ka di nga isotrason no ape nga di ka makaasa-asawa? Taging ga ita kat ni Lando pelain ti patpatag ba? Uri no di mo ibaga kanya kanak ko. Nagadumad dagiti agar-aram king ka. Adu nga agpaiso atatang saan ko magkakayat ida? Agasa mo adalaklakayan, ada pandek nga baak. Ada nakakutkutong nga kasla. Ay na, kasla di pa makabakat iti case ti beer kada. Ay, api nga min nga napili ka anak ko. Saan nga dahi tangamin, saan nga di itsura dati kitaam? Kasano ka di mo ikan dati gundaway da, nga mangi panagnig, tigagarda nga agdat-daton king ka. Agpadlaw da angim, saan mo nga ikan idang tinamnama? Gaputan ni pelaing Lando, ti patpatig mo anak ko. Ay na anak ko, naasawaan ni Lando, lipate misunan. Kat sumapul ka iti sa balay, nga pagpitikan ti pusom. Tatang, panawan dak malaangan, nga awa mo tinasayaat ng bagayo. Ay, awan nga tamot ti gumatangan. Ay nga ti orasan. Agrekay pa kon. Ang imaguri ka. Nimot Lando di sumungad dito eh. Aguri ka man. Anya ti raramidin dito Lando. Anya ti orasan. Alas 9 ti rabii. Nagapa kami kini Anita. Kadimbagak nga tumalawak. Kat? Sa anak ba't nga ingawid? Tatadagid di nga kayat na nga tumalawak. Ay na, anya manin ayat tinagapaan nyo. Kaya damat, dito sigod ka ugali na. Ay, kada sumangpetak. Imbes nga si kaswin na, pagsawsawan na. Sikala ko man tinasawak. Eba. Lando. Kwa. Talaga ka di nga madin? Madin. Makitam lang ko man ni Anita. Kasla tigre. Tilanganan no sumang putak. Sumungsungadak pa'y lain kat. Agas asog dagiti napayag na. Anya aya ti kapungtot na king ka. Anya ti kaungat na king ka taapi nga sumanao nga kanayon nga kunam. Siyempre, saan na kanungay narapahap ti kas ti nga biyag? Gabo ka no ta. Gabo ka no ta yung karik king ko na di napinta sa biyag. Ang tinagtungpalan na.
Nakaasawa ka no't kas kanyak, na construction worker laeng. Awala ka no nga ruden, di napitas nga trabaho. Kat, naglaingak ka no nga uminom iti arak. Agasim man, siyak ba't nagtab trabaho? Pakanak mo dida. Itidid ko mat tinabati ti sweldo. Gagangin laeng mat, agasak mo ti panog ko, saan ka di? Gagangay lang nga agungat no kasi nga, saan nga gagangay? Ambok nga no siga kumat na asawak, bakit maawatan nak? Saan ba't nga napatigkat ti kinabaknang saan ka di? Ha? Basta inayat, ag pinpin nateg, naragsaklat ako ma. Awang kumati parikot. No kanayon nga niya. Kanayon nga nadungo ti asawam ken ka. Ure ka sa natrigat ti biyag, Eba. Ure ka sa natrigat ti biyag. No, kanayon nyo nga paragsakin ti tunggal maysa. Naragsakay lata. Uy nangim, adamat di ti kasapulan ti pamilyam. Shhh. Dahil ti kasapulan, ti maysa nga tao. Ha? Lando? Lando? Eba, sikala ko mat na asawa ko. Sabi ko matasaan pa na naladaw ti amin. Lando? Aguri ka. Ha? Aguri ka, Pakpay. Anya? Irikap ko agad baka na makakita ka data. Ni tatananding. Ni tatang mo. Naturugan. Dito talatag grocery. Dito mini grocery. Saan ta nga mapan gisilid ko kat ang mga nitatang kat makariing. Dito ilatan? Uwen, dito ilatan. Adamot pan nakasilid na nga basit dito. Dito ni, mikante. Dito eh. Agure ka? Ha? Tapno na yung imas ti romansa. Mang-open actimesa nga beer. Sige. Mangala kalatan dita. Adan, nangala akon. Ala, kartingan ta. Kat baka sapsapulin na ka ni Anita. Baka may nakasapulin dito. Kat madugtalan na. Shhh. Saan nakasapulin ni Anita? Sungawan ti pagdaraga. Agulay ka. Pagpwestuhan tangar dito eh. Dito latan, rabaw ti freezer. Saan nga mo susar dito yen, ta? Gaputa, nagadot pa utang ko, saan nga nakagatang ka digiti frozen goods nga ilakok. Iso nga may salaang di mo susar idjay. Dati ka duwa day jay. Okay, sige. Gara ka. Ala, itulungan na katag. Tapno, sumagpatak dito eh. Dito. Yeah. Eba. Lando. Nula ko mamay sublit panawen. Sikala ko mati nasawa ko. Ang saan nga mapasamag tayo chay. Imposible di bagbagam. Yung saan ba tadakas no talaga nga madi kayo nga maurnusan ka ni Anita. Alangan ba't kayo pilit yun? Diba? Isubit ati ko na. Ay. Maawatan tumot ni Anita siguro. Kinmaysa. Iso na ba't tibang patalaw kanya? Siguro agad kahit na matgagsina kami. Saan mo't siguro nga naragsak nga kanayon nga gapapa kami. Kat sigurado ak nga naragsak.
Naragsaktan to, Eva. Tamok nga saan ka kaskin ni Anita. Amok ka man nakaawat ka. Isu nga. Panawak ton ti asawak kadatan ton ti agden na. Lando. Ikatay mo ti t-shirt mo. Eksakto dito nagtugawam dito rabaw ti freezer. Agkayang kalaeng. Eksakto nagbatugdan. Saan akong nagidda? Saanan? Nasakit tulaang titumen ko. Kasulatan. Nga nakatugaw ka. Sige. Angim aguri ka. Abay. Awan pa'y tipadas ko, Lando. Talaga? Tawan mo ti sa baling nga lalaking inayat ko nung dilaing siksika. Di nakagasgasa taggayam. Ay, nula ko maamok. Eba. Nasapsapa ko ma. Apay, ada di problema. Narigat nga may sarak. Ikay kayang ko pa eh. Sige. Parabaw mo dito may sangasakam dito case ti beer. Dito may isa. Dito may isang istante. Kastay. Aray na abgas. Ikarigatak. Aray! Lando! Nagsakit! Aray ko! Ay, Eva, balasan ko. Ay, da kayo gaya man ti Belen. Ay, umayak man gumatang. Ha? Ay, naanti. No kaya't yo, utangin nyo latan, tabayadan nyo into no agpawit ni Joy. Anya? Kunak, mabalin kayo nga umutang, anti. Ay saan? Ada impawit ni Joy nga igatang ko. Talaga, anti? Ang ibaga kada kayo, no kaspagarigan tawan ti kwartayo, saan pa nga nakapawit ni kasinsin Joy, umay kilata umutang kanya. Uwan, anti? Lalo ka digiti kasapulan, digiti apu ko yo, digiti kaanakak. Ay, alawon anak ko. Ay, mabalin di umutangan, saan nakas ide? Mabalinin, anti, basta da kayo. Ay na, awan matisabsabali, anti. Ay, nagsaya atin no kasta. Ala yun to no maminsan. No kasapulak ti umutang, umayak to garod, kaanakan. Uwan, anti, anya tigadangan nyo? Mang Berto! Ay, Mang Berto! Uy, handa kayo. Umikat to eh. Anday dyan. Ay, ading ka. Apay, da ka di masapol mo? Ay, nakit lumabas kay matlatan dito mini grocery. Nga kasla, awan anyaman na. Gabgapo yo ka di trabaho yo. Uy, ading ko. Kit, Mang Berto. Baka kahit mo't uminom mo na, sakbay ka nga gawin. Ay, kayat ko nga talaga. Ang
awan pa iti kwartag at Sabado pala ti sweldo may. Ket. Awan ti problema. Mabalin nyo man ti umutang. Ibagam to ken bagat mo, mabalin to man nga umutangan. Basta agbayad kay lakid di Imbagata na nabayadan nyo mo lagi day na uding utang nyo. Ay, no kasta, mabalin man ti umutangan. Mabalin manan. Ay na. Awan mo ti sabsabali, nabayag ti nga aggaamon. Aggayim kay mat kini tatang ko. Nandeng. Ay, word. Ay, nasaya at ano kasta nga mabalin man ti umutangan. Wen manong, alangaron, anya ti utangin nyo? Ay, may isa lain nga bilog. Sa gumatangak pa yun, dilata nga pulutan ko. Ala, nayunan nyo pa ano kayat yo? Baka kayat yung nga sangpitan, di kiti anak yo iti si Daenda. Wano ni bakat mo? Baka kayat mo sangpitan mat. Kababain. Ken baka no santo ko manay diti mabatit sweldo na pagbayad kut utang ko. Ala, man nakaawat akmat Mang Berto. Uray inutan yun to nabayadan ti utang yo. Ay, nagsaya atan. Alamang nga ron, ading ka. Ikanamang ortime sa bilaw, kinpulutan nga dilata. Naragsakak launay banak ko. Nagbalbaliw kan. Kanayon kan nga nakaisem. Kanayon nga naragsak ka, naganaygay ka. Ken nasayaat ti panakisaom pinakasaritam ka dagiti umay gumatang. Nang runa launay. Ket ipalubos mo manan nga umutang dagiti awan igatag na. Jak amono anyat makagapo, saan kon nga nasken nga amwain. Siguro kunak nakaamiris ka langan, nga madijay naramid mo, inararamid mo iti kalabas. Uwan tatang. Ay, kunak no adan iti ada iti anya tatang. Ay, iti kunak no adan ka ayat mo. Nga isot ng balbaliw ti panunot mo. Nga isot ng balbaliw iti tratum kadagiti umay gubatang. Ket no adda tatang anya ti reaksyon nyo. Anya. Apay, ada ka din nobyo man ako. Ay kaya amum kanyak at agbalin nga manugang ko. Asin now. Taga dito ka di lugar tayo. Mesa ka di kadagiti agar-aram keng ka. Maamon yun tula tatatang. Saan pa nga ita? Dumteng to ti panawan. Apay, mabain ka day. Bueno, anyat rason no aping nga. Basta tatang, iyam amok to isuna kada kayo sa tamang panahon. Sa tamang panahon nga. Ala basta tatang. Ala sa nabalay. No saan mo peket ngayong amukan yak, okay laeng. Basta tinasisita anak ko, naragsakak, na nagbalbaliw kan. Ay, si Kagayam Anita. Siya ang agpaiso, Eva. Ita ka lang nga. Umay dito mini grocery ka. Namin ka ijayak sa bali nga sari-sari store nga gagatang. Kadigiti kasapulan mi, digiti anak ko. Kat, nairanamot nga nakasarad jay store. Taadda ka no na pananda. Kat, dituyak na imay. Alawan, umay ka. May metpegi di dito, itaad ado ti pagpilyam, ta mini grocery nga ro, dakdakkel ngem sari-sari store. Ken may sa, no awan ti cash mo, naon pa iti gatang mo, ket kasapulan nyo nga agiin na ti konporme, makan, bagas, itlog, kape, asukar, gatas, Milo, makan, tinapay, soft drinks, kompleto. Kahit mo saan, agpapautang ka dito yung mini grocery, Eva.
Wen ani latan ata isuot palayaw mo, Anita. Ah, malagip mo pa iti palayaw ko niya. Wen saan ka di nga ani ti awag miking ka di high school tayo? Ngem Anita mo't awag daking ka ita, dito lugar tayo. Wen. Anya kling ti katangem, no kayat mo utangem latan. Tabayadam ton, tadeta, kwartam nga igatang mo ita, idulin mo latan ta, baka no, ada ka sa pulan, digiti, duwa nga anak mo. Talaga? Sige, alaman nga rod. Utangit latan nga rod din, tabayadan to natan, no, ada pagbayad. Oh, sige, anya ka diti, kasapulam, para kada kayo nga agiina. Ikanak man ti pautangan nak mga rod ti 2 kilo nga bagas, half tray nga itlog, talo nga pansit canton, talo nga noodles, tapos 5 nga sardinas, talo nga corned beef. Sige, okay lang. Okay lang? Saan ka din nga adunay ti utangag? Okay lang, Anita, basta sika. Basta kada kay nga agiina, no, kasapulan to digita anak mo. May kalata dito eh. Ala kita gyaman Eva. Na yun ang pa iti, nya kadipay. Bawang sibuyas, lakuya, ada, kompleto. Laya, ken hotdog, tas shampoo ken conditioner. Sige, syempre kasapulan nyo mat nga giina. Nagiti ubing, numapandagbasat, nagdigos da. Uwan nga rod. Duwa nga safeguard, ken sabon nga panlaba. Sige, data, nailistak matkit din. Sulaang, saan? Yalaak pa iti 5 nga bote nga Red Horse ni, sino? Ni Lando. Iso pa nga tibilin na. Ken mesa ka nga sigarilyo, Mighty. Igatangam ti arak ken sigarilyo ni Lando? Wen? Isutang tadi ti kwarta nga igatang ko. Aday jay balay yun ni Lando? Wen, nagdiretso jay. Iso nga binaunak ta. Saan ka nung nga nakadagas, ti inuman na? Anya ti ko nam 5 nga Red Horse? Ken mesa ka nga Mighty. Okay. Sige, dire ka ta. Kwenta iklaing Anita? Sige, Eva. 785 amin no kwa, Anita. Sige, pakilista latan. Ay, saan? Bayadam, Anita? Anya? Di mat ko nam nga mabalinti umutang, Eva? Saan? Saan? Nagkamali ka, nagbidot ka pa nagdingig mo. Kunak, saan ako nagpapautang? Ay, di ko na kung nagpapautang ka. Isong indulin ko dati sa nga ribo nga, igatang ko kumata. Inak ko mapakitsen dati nayon ti sidain minto. Ilistam latan saan na mabalin? Ano ti tabayad mo? Bayadam. Jak agpapautang dito yung mini grocery. Anya? Agsarita taman nga nasaya at anak ko. Tang? Di ka maawatan. Idi laeng na minsan nga aldaw. Agpapautang ka manan iti mini grocery. Ang kalaat mo't man nga di ka nagpautang. Mabalin ka di nga maamuan no anyat makagapo anak ko. Saan yun nga amuin, tatang? Negosyok daytoy. Iso nga awan ti bibiyang ti asin numan, no kayat ko tagpautang weno saan, siyak laang ti agdesisyon. Ay, nanak ko. Tila salsaludsudek.
No anyat rason no ape nga nagbaliw ti panunot mo. Kaya di na minsan nga aldaw kat nagsaya at buton ti panakisarsaritam kadagiti aggatang. Palubusan mi dan nga umutang. Nga mape nga ita. Itay laeng nga nangruhimanan nga di ka agpautang. Nga agpupungtot ka man nakanayo dan nga nakamirug-rug ka agaklako. Ano di magustuhan di. Di magustuhan nga makitam kat agpungtot ka. Agpudno ka man kanya kanak ko. Ada ka di problema. Awan tatang, awan ti problema. Negosyok dito. Yung ibagak nga agpautang, agpautang. Ibagak nga agpautang. Inaanak ko, no awan ti nadagsa na problema. No awan ti sabali nga makagapo. No ape nga kastat, nagbalin nga panggedeng mo. Nga kila at latan nga binaliwam niya. Nagbaliw ka. Nagbaliw ti panunot mo. May salaang ti panpanunutot ka rason na. Anya ko matatang. Mga no agmauyong ka na nakaw. Talagang agmauyong akon. Agmauyong ka talagan. Maka ba mauyong dito yan? Adya. Kuna na ka isinan bagat na. Agim saan? Saan gayam? Walang kantis ka, Lando. Lando? Apay ni Lando, anak ko? Pinanamnaman ak. Pinanamnaman ak kada kaming tumadlaing ka maudyanan na. Libre ko matbir na magnanayon. Adya. Kukuha na ko mamatan ti mini grocery. Ngayon man niya tinaramid na. Mas pinili na ni Anita. Ay, anak ko, anat pagbagam. Gagangay at asawa ng Anita kan adadwa nga anak da. Apay, anya ka di tinapasamak. Ada ka di jak amo nga mapaspasamak. Ba anak ko? Ay, Lando. Lando, aya. Pinisang mo lang titelon ti langit ko. Manipo dita. Jak to po utangan ni bagat mo. Ay, agmauyong ka nga talaga anak ko. Ay, agkalma ka man. Kalpasan, di sumagmamano nga aldaw kasin yung medyo nailiw-liwag ko, tinapasamak. Nga kalpasan, nga ada napasamak mi, kanilando. Kalpasan, nga naipaay ko, ti kinababait, kan kinabirhen ko, kinkwana. Kamaudyanan na, kat saan nakanumatlaeng nga mapanawan, ti pamilyana. Saanan nga dumagdagas ni Lando, iti mini grocery kasin yung saan kumat nga ugali deti mapanrumaot, mapan ageskandalo nga mangsalangad kay ni Lando. Tasyak patsyak nga syak matlaang ti maibabain. Gaputa nagayatakmet tinapasamak kada kami. Gaputa iti maysa nga. Gaputa iti panunot ko ket talaga nga indaw-dawat ko nga sapay ko matapudno nga panawan nan ti pamilyana ket da kamin ti agden na. Nakarmaak siguro kasin yung gaputa kayat ko pa'y nga adda madadael ken marakrak a pamilya tapno laeng agragsaka. Manibo di din sa anakon nga nagpapautang kasin yung oreno iso ti pakaperperjan ti imahek kadagiti tattao napiala nga saan nga madadael ti negosyo. Tapno saan nga agsagrap ti tapno saan nga siya agsagrap no kaya da cash oreta nalakamot ti lakok nalaklak ng kadagiti sari-sari store. Manipod idin kasin yung nagrigat mo ti umisem bayat ngaglaklako ak iti mini grocery. Kasla na wanana ko ni tinamnama nga dumteng to ti lalaki nga naikarya para kanya. At daman ti agpadlaw ngem no jak kursonada tilanga ken tigtignay ken panagsauna ket ad pagpupungtutak kada da amin. Ngem no nilando ti mapanunot ko. No panpanunutek nga umay
bigla nga umay dumagas ni Lando kat umay umutang, umay uminom iti beer. Apikas na lumag-an ti riknak. Apikas lamang namnama akpailaeng para kada kami kinilando. Kasin yung gagangay ka diti kastoy, normal ka dilaeng dati nga marikriknak. Madanaganag, baka pagtungpalak kat agbalinak nga baak. Balakadandak man kasin sakbay nga maladaw ti amin, kasanok ka di may liliwag ti amin, ken kasanok amalipatan ni Lando, tapno no malukatakmat ti pusok para iti sabali nga lalaki, para iti sabali nga ayat. Anyat aramidek tapno no agsubli ti dati nga ganaygay ken kinaragsak ko, uray no amok nga awanton tinamnamami ken ni Lando. Kasi nyo nga agyamanak ti anos ken laing mo nga nagbasa ti pakasaritaak nga sabi ko maket nakaibatit adal ken nakaitadliwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti amin nga dimngeg ken nagbuya. Iyon akong tagyaman kadagiti makainet ti balakad. At more power to your program, Kasin, and God bless everyone. Tuy agmaymay sa dito'y mini grocery apagayam mo, Eva, iti Cagayan.